In un mare abbandonato c'è una barca silenziosa lenta, lenta, un po' curiosa non sapeva dove andare se curvare o ancora viaggiare l'ascia di schiuma che lei lasciava un pesciolino la levava era disperata non sapeva che altro fare dove andare uno scoglio la fermò e un granchietto ci giocò un po' più tardi arrivò la luna piena e tornò in riva stanca peggio di una iena un po' più tardi un po' più tardi un po' più tardi un po' più tardi un po' più tardi